Da hammer diese Biester. Hallo. Sie haben soeben vier Lieder gehört und deswegen gibt's vom Seppi jetzt noch exklusiv fünf Strophen für Sie. Los, Seppi! Wird's ehr da plötzlich kotzen schlecht, dei Darm dann aa schun aussi mecht, dann kennt es ehrlich glatt mol sei, du fahrst da grad noch Gerning rei. Die Erde is schiibar wüst und leer, doch da kommt plötzlich Gott daher, kackt einfach so direkt am See, schaut aus sei Häuferl, sagt: „Wie schee.“ Mei Gott is unfehlbar, glaub ich's nicht, der Mann, der hat e dunkles Gesicht, denn er hat seinen Schiss erkannt und den Scheißdreck Gerning genannt. Ja, sag halt du einmal was dazu, oder? Okay. Eins, zwei, drei, vier. San die Weiber schier und willig und dazu nur bissel billig, brauchst net im Stadtführer lesen, na, du bist in Germing gewesen. Ja. Und bist du aufgrund des Verlangens deiner Alten fremdgegangen, weiß das gleich die ganze Welt, weil Fehling aa zu Germing zählt. Ja, ein schöner, schöner Ort ist dieser, wunderschöner Ort. Und alle, ein schöner, schöner Ort ist dieser, wunderschöner Ort. Oh, das Klatschen, das hat, glaub ich, rausgerissen jetzt zum Schluss. Ja, meine Damen und Herren, ja, grüß eich. Ich wünsch eich wieder en schöne Nacht, gell? Jetzt san mer wieder auf dem Erik seiner Geburtstagsfeier. Jetzt schaut eich mal die Leit an. Ein Sechter Schlaftabletten, das ist ja wie auf einer Beerdigung da drinnen. Weil da mach ich, wisst ihr was, jetzt pass auf, jetzt sag ich eich einmal eins. Weil, wenn ihr eich einmal die Gesellschaft so schaut, weil da mach ich einen Toten lieber ein Kind, gell? Weil, soll ich mal was sagen? Schaut eich mal das Bier da. Schaut eich mal genau das Bier da. Seht ihr das? Das ist eine eiskalte, frisch gezapfte Blonde. Und der Lutscher, der Schwindlige, kriegt jetzt wieder Schläg von seiner Alten daheim. Schafft's grad einmal, dass er en Schaum wegzuzutelt. Fragst dich doch, oder? Ha, sag einmal. Da klagst du das Hirn hin. Ha, da, so muss das ausschauen. Da, wo du einmal drei, vier Mal anziehst, gute Blonde, schmeckt gut. Und jetzt schaust du mal nur mal in die Runden. Jetzt schaust du mal die ganzen Schlafhaumer da an. Ich weiß nicht, Mann, da geh ich doch lieber auf eine Beerdigung, bevor ich auf einen Geburtstag geh mit denen Nasenbohrer. Das ist ja fürchterlich. Was sollst denn da tun? Aber lassen wir's für heute einmal gut sein. Wir sehen uns garantiert später nochmal. Ich wünsch euch was, gell? Pfiat eich, habe die Ehre. Servus.